goes a little something like. Hai guys, selamat datang kembali di YouTube channel aku. Ini Cia. Buat kalian yang baru di YouTube channel ini, kenalin nama aku Cia. Hari ini aku mau makan mie nyemak. Mie nyemaknya itu pakai bakso sama tulang ayam, dengkul ayam. Kalian tahu dengkul ayam gak sih? Pokoknya sejenis pertulang-tulangan ayam. Oke? Ya udah, sebelum makan kita baca doa dulu. Amin. Oke, kita makan. Ini tuh kuahnya kental banget, tahu. Tuh. Tuh. Hmm. Emang agak rempong sih guys, makan kayak gini tuh. Kayaknya akan pakai kerupuk gak sih? Ntar ya, aku ambil kerupuk dulu. Kerupuk putih. Ya, jatuh. Ya sayang gak ada kuahnya nih. Padahal kalau ada kuahnya enak. Lihatlah betapa besarnya kerupuk ini.
Habis. Habis deh. Nah, sekian dulu video dari aku. Buat kalian yang suka sama videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nyalain juga lonceng notifikasinya, karena aku upload setiap minggu, jadi kalian gak boleh sampai ketinggalan setiap video dari aku. Oke guys, stay healthy, stay positive. Bye-bye.